24 Ramchandra Ghat ni joto bising ni tui phangrong no tuye khoi bajalbari hatiwo tipra mothani sengkrak rok pal thancha khlai asuk lai baskani chidok shalmari wo bidan sabha chongmari wo kebang bud bai keplai khni bagai Ramchandra Ghat to bobagra bai chongjak patainai ingri manjangnai brom grang ronji debrmani bagai samung tanglai mani phula unglajak Ramchandra Ghat to tipra mothani joto lidarong manjak bakha tei brom grang ronji debrmano candidate mani belekino Khatong khajani boris ta jak nukjaka kognar thanibo candidate Ronjit Debrma saka o thaini borok rongni lamsumung nugoi belekino khatong khajatei khasrangka tei saka bwskango keplai ingri manai tei o amchayo hatai kotor khubui mini town snamnai administration office rok khani nibo kogrkha Chungtini aro chini 2023 Vidhan Sabha Ramchandra Ghat 24 ni bagai jotto BC chairman member tachini block committee ni member subzonal ni chairman member rono khoboi tai kebang machini je bodol ni parents bodol tipramotha YTF ni hingga kai TWF ni ojamar ni chingoro tini kaisa panda khaika o panda ni main pogumang thamo bo jaga bo jorawo chini meeting nai borok buti pandang nai omong kachini tini oro ni poguma or kebang machini je amsani je nungjani rok jottono phaibe ka belai khin tongroka je Ramchandra Ghat no je sing keplai khene ni bagai bubagrani naharmano sing keplai khaine ni bagai ti thancha tiprasano sing keplai khaine ni bagai chinoro kokchap kaham kai nahar jaka ebong joto warriors rok tini oro belai khin tongo chini oro tongo ani block president and YTF ni president chini TWF ni block president songrok or kebang ma joto jeta chini je ojamarok joto no tongo kai chingor blackeno tongthogo je Ramchandra Ghat eto respect ka hamman ka an omno chalani thanga kai mane laibu mane kogrok kebang no kusana musongo tin jora kriba asik chalia kai blackhet singor tongthoka Chandra Ghat bahai ma tong mane busrok keplai ngan khaka tini je meeting khaima bai oro tini je meeting rima bai wireless rock an ojamarok jetam kama bai sing oro joton tipra hasa 60 constituency ni bisingo joton ni se bud kebang mane oro keplai mane ebong oro kaisa laibu ma sinani thangi tongo Ramchandra Ghat 24 constituency ngesar keplai payment yagulo all lukrong bai tam puja sang tam khogan tabuk ka kebang ma kok sanani oro chaime ya raida khajago tongo ang okong no sanai ang nini oro ko khitai no khungsa ba nini contractor samni bage ang samung tangla omono porikathamo goto babe bahike salamai o amsayo kebang ma administration ni office rokubiman ebong bobishoto chini emang tongo bubagra emang tongo oro jate hill mini hill town kaisa o Ramchandra Ghat no khoboi o pahar bai chini hatai kotor pahar no khoboi bai ka oro kaisa mini town khlaiman oba ani চেষ্টা তংনা এবং বড় আনো কপ্লাই খাই রহকাই চঙ্গই খাপুজি রহকাই অমন বিধান সভা আং তিসানাই এবং অমর যতটুকু সম্ভব আং অমনি বাগে আনি লাংমা তংসা গান চাইতো বই থামে